Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Birayanê ezîz, ewro ju hedîsê Peyxamber ra birayê şima van. Peyxamberê ma Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alih seba ehlî beytê xo ju hedîs vato. No hedîs meşhur o. Hem sunnîyî vato hem alevî na hadîs ra neql kerdo ez peyxamber. Ve kitabhayê sunnî de alevî de mewcud o. Ve no hadîs pêro qebul kenê, şüphe çin o dedi. Çunkî hadîs tewatur, hadîsê mutewatir o, yanî sağlam o ve doğru yo. Nê hedîs ra hem sahabe neql kerdo, hem tabiîn neql kerdo, hem ehlî beyt neql kerdo. Seba nê nişkîmî terdîd bikimî yan şüphe bikimî. Yanî her kes qebul keno. No hedîs de Peyxamber ma vanê ki ehlî beytê mi zê gemîyê Hezretî Nuh o. Kam ki nişeno gemîyê ehlî beytê mi, xeleşîno ra, qurtulmuş beno. Kam ki nişineno gemîyê ehlî beytê mi, boğulmuş beno, xeniqîno, yanî helak beno. Şima zanê ki Hezret Nuh ju peyxamberê Heq Teala o. Hezret Nuh însana ra dawet kerd, vat ki ez peyxamberê Heq anê ve her çi ez Heq esto, her çi ki şima vînenê, her çi ki destê şima de esto, Heq pê şima dado. Kulî vayîr Heq o, vayîrê hard û asman Heq esto. Vayîrê şima kem Heq esto. Şima muhtacê Heq ê. Bêrê rayî raste serê, düzgün yaşamış bêrê, zulm mekerê, uymuşî qanun bêrê ve insan gibi yaşamış bêrê. Hedefê xo bizanê, meştê axiret esto, merdan esto, hazırlık bikerê. Zafînê pîya qebul nêkerd Hezretî Nuh ra. Rayê Heq Hezretî Nuh nişî. Tenê kem pîya terefdarê Hezretî Nuh bî ve Hezretî Nuh çi vat qebul kerd ve rayê Hezretî Nuh şî. Nîno qurtulmuş bî. Kam ki rayê Hezretî Nuh nişî, boğulmuş bî, helak bî. Kulî merd. Peyxamberê ma vano ki ehlî beytê mi, yanî Hezretî Elî, Hezretî Fatime, Hezretî Hesen, Hezretî Huseyn ve Nuh pîyayê zurriyet Huseyn, îmamanê diger, ehlî beytê min ê. Ve ez zerrê şima de son, ortê şima de son, ez miren, ez ik însananî. Ama rayê mi dewam keno. Îslam ta qîyamet esto. Îslam ra ehlî beytê mi îdare keno. Müslümanlar ro ehlî beytê mi îdare keno. Müslümanlar ra Ehlî Beytê mi yönetmiş keno. Nîno ez terefê Heq seçilmiş bî. Ez terefê mi seçilmiş bî. Şima îtaat bikirê, rayê dine de soro serî. Ortê şima de Quran ve Ehlî Beytê mi caverdanê. Rayê dine de sonê serî. Peyxamberê ma na hadîs de vano kî Ehlî Beytê mi zê gemîyê Hezretî Nuh o. Ortê şima de caverdanê. Kam kî nîşeno gemîyê Ehlî Beytê mi qurtulmuş beno, xeleşîno. Kam kî nîşineno gemîyê Ehlî Beytê mi xeneqîno, boğulmuş beno. Yanî anlamış benme kî Peyxamber vano Ehlî Beytê mi ra îtaat kerê. Ehlî Beytê mi çi vat qabul kerê. Ehlî Beytê mi tuto ray musknet, ray dîno de serê. Şima ancax na şekil de qurtulmuş benê, xeleşînê ve rûyê şima sipî benê, sipo beno li Heq de. Şima ehlê cennet benê. Ez narê cehennem xilas benê. مثل أهل بيتي فيكم كسفينة نوح، من ركبها نجا، ومن تخلف عنها غرق. Nîya vato Peyxamber, ez fekî Peyxamber vejîyo în kelam. Yanî ez son ama rayma kam, raymi de kam sono? Kam layîqê maqam min o? Kam rehberî Îslam keno? Kam wayîrê musulmanu beno? Kam Quran ra îcra keno? Ehlî Beytê mi keno. Çunkî îno temiz ê, pak ê. Îno nûrê Heq ê, ewlîyayê Heq ê, şehîdê Heq ê. Ehlî Beytê mi, mi ra nas kenê, Quran ra nas kenê, Îslam ra nas kenê. Rind nas kenê. Her kes ra rind îno nas kenê, nas keno. Ve îno layîqê î maqamê. Kesî diger çin o seba î maqam. Ez în hedîs anlamış benme kî Ehlî Beyt, muhabbetê Ehlî Beyt, yanî hes bikime Ehlî Beyt ra ve saygı duymuş bibime, tezîm bikime Ehlî Beyt ra. Nu vacib o, şart o. Çunkî în nu çik o? Însan qurtulmuş beno, însan xeleşîno. Ez azab o, ez sıkıntı yo, ez pîslîg o, ez zulm o. Qurtulmuş beno. Însan mutlu beno eger rayê Ehlî Beyt de ser o. Ve Sunnîya vato kî, alimanê ulemayê Sunnî, xocehayê Sunnî vato kî Ehlî Beyt ra saygı duymuş bibime, hes bikime, vacib o, şart o. Fexrî Razî vato, Nîzameddîn Nîşabîrî vato, Baqaî vato, Îbn Hecer Heytemî vato, Menavî vato, Molla Herewî Neqarî vato, Şafîî vato ve digeren kî Ehlî Sunnet ra o Sunnî estê, îno vato. Anlamış benme kî ez în hedîsê Peyxamber îtaatê Ehlî Beyt şart o. Rayê Ehlî Beyt de şîyen şart o. Kullê Musulmanu rayê Ehlî Beyt de ser o. Kullî însano hatta uymuş Ehlî Beyt bibiro. Nu şart o. Çünkü peyxamber vato, peyxamberik heq vano, peyxamberik doğru vano, peyxamber ez hewesê xo çî nêvano, ez nefsê xo çî nêvano, ez terefê heq vano. Çünkü peyxamber masum o, gunahsuz o, bî gunah o. Ve îtaatê peyxamber şart o. Peyxamber vano îtaatê peyxamber şart o. Peyxamber vano ki Ehlî Beyt, raya Ehlî Beytî ser o, Ehlî Beyt çi vato qabul kerê, îtaat bikerê, uymuş Ehlî Beyt berê. Muxalif Ehlî Beyt meberê. Rayê dîgeran meserê. Rayê Quran ve Ehlî Beytî mi de serê. Rayê bîn çin ê. Anlamış benme ki îtaatê Ehlî Beyt şart o. Rayê Ehlî Beyt de şiyen şart o. Sunnî hatta vato în ra. Mesela kam vato? Alîmayê sunnî, ulemayê sunnî, xocayê sunnî vato. Molla Alî Herewî Qarî vato ki îtaat Ehlî Beyt, uymuş bibene Ehlî Beyt şart o. Molla Alî Herewî Qarî vato, Muhîddînî Teberî vato, Semhudî vato, Asimî vato ve dîgeran vato. Nînê kulli sunnî, xocayê sunnî est, sunnî. Anca nê hedîs de anlamış benme ki Ehlî Beyt pak o, temiz o, gunahsuz, bîgunah o, xeta nêkano, masum ê, zê peyxamberî, peyxambero. Ez terefê Heq mebus bîyî. Ez terefê Heq tayin bîyî. Ve Heq nîno ra hifz keno. Nîno durust însanê, însanê layiqê, qulê Heqê ve îtaatê Heq ra kamil kerdê. Coka Heq nîno ra seçmiş kerdo ve rehberê, önderê însano kerdo. Ve Heq nîno ra yardim keno ki terefê gunah meverê, meserê. Çito peyxamber ra yardim kerdo, Ehlî Beyt ra hem yardim kerdo. Coka peyxamber vano, uymuş Ehlî Beyt berê. Coka peyxamber vano, rayê Ehlî Beyt de serê. Coka peyxamber vano, Ehlî Beytî mi zê gemîyê Hazreti Nuh o, qurtulmuş benê. Eger rayê Ehlî Beyt de serê, rayê Quran de serê. Eger nîya bî, nîya nêbî, peyxamber nêvatinê Ehlî Beyt qurtulmuş nêbeno ve kam ki rayê Ehlî Beyt de nêsono, sono qurtulmuş nêbenê. Vato ki kam ki rayê Ehlî Beyt de sono, gemîyê, nişeno gemîyê Ehlî Beyt, qurtulmuş beno, xeleşino. Kam ki rayê Ehlî Beyt de nêsono, kam ki nişeno gemîyê Ehlî Beyt, kam ki îtaat Ehlî Beyt nêkeno, vano boğulmuş beno. Yanî rayê dîno doğru yo, rayê dîno heq o, rayê dîno rayê Quran o, rayê min o, rayê însanî yo, rayê qulluğ o, rayê aqil o. Peyxamber vato qabul nêkenî, qabul nêkemî. Çitur qabul nêkemî? Eger ma heq ra vazemî, eger ma însanlix ra vazemî, ma saadet vazemî, ma rizayê heq ra vazemî, çitur qabul nêkemî? Qabul bikimî. Ve vazîfeyê ma çik o? Emel bikimî. Qusur ma zaf o ama ez heq af dilemiş kemî. Ez heq yardim dilemiş kemî. Her çi ki gucê ma sono, ma înşallah nî rayî de somî. Ve anlamış benme ki ez nî hedîs Ehlî Beyt heq ra zano, Îslam ra zano, Quran ra zano. Coka Peyxamber vato rayê dîne de soro. Ve anlamış benme ki Hezret Elî xelîfeyê heqê Peyxamber o. Ve Ehl-i Beyt önderhayê, rehberhayê musulmanan o, însanan o. Anca anlamış benmi ki ma rayê Ehl-i Beyt de ser bişimi, rayê dîno qabul kim bikmi, uymuş Ehl-i Beyt bimi, rizayê Heq ra qazanmış benmi, rizayê Pêxember ra qazanmış benmi, ez gunaho benmi pak ve qurtulmuş benmi, xeleşinmi. Sunniya hatta vato. Mesela Abdulezîz Dehlevî vato ki Fethul Ezîz de, Abdulhak Dehlevî der Menaqib Ehl-i Beyt vato ki însan rayê Ehl-i Beytî ser o hes bikiro Ehl-i Beyt ra, se beno? Qurtulmuş beno, xeleşino. Însaf, ulemayê sunne hem în ra vato. Bazî ha. Ve anca anlamış benmi ki her waxt ju îmam esto, ju önder esto, ez teref Heq ve ez Ehl-i Beyt o. Ve her zaman însano ra xelesneno ve delîlê Heq o, velîyê Heq o, hardê, asman de. Ve ni zaman de o pîya Îmam Mehdî yo, Hezretî Mehdî yo, 12. îmamê ma. Ve o qurtuluş, gemîyê qurtuluş o yo. Gemîyê Hezretî Nuh, Hezretî Mehdî yo ki gayib o nika. Gizlenmiş bîyo, Heq gizlenmiş bîyo, kerdo. Heq vato ki gizlenmiş bî. Sebebê şima, sima zanê çira gizlenmiş bî. Sebebê zanê ya nizanê? Ve anca anlamış benmi ki ez ne hedîs ki Peyxamber vato, Ehl-i Beyt zerrê însana de, kullî însana de. Peyda Peyxamber fezîletu kesî ze Ehl-i Beyt nîyo. En değerli însan o, en değerli musulman o. Hezret Peyxamber o, Hezret Muhammed o ve Ehl-i Beytî Hezretî Peyxamber o. Yanî Hezret Fatma o, 12 îmam o. Îno fezîletê xo ez her kes de zaf o. Ve Peyxamber vato, Ehl-i Beytî mi. Kesî dîger ra nêvato qurtuluş, kam ki nişeno gemî dîger qurtulmuş beno. Vato kam ki nişeno Ehl-i Beytî mi qurtulmuş beno. Çira nêvato ju pîya, nu pîya, nu pîya? Çunkî îno layiq nîyê. Nîno Ehl-i Beyt layiq o nu meqam ra. Ve anlamış benmi ki kam ki vazeno rayê Heq de ser o, rayê Îslam de ser o, rayê însanîyet de ser o, rayê aqil de ser o, kam ki vazeno mutlî bibiro, kam ki saadet vazeno, kam ki durustluk vazeno, kam ki cennet vazeno, kam ki rizayê Heq vazeno, Ehl-i Beyt ra nas bikiro, qesê Ehl-i Beyt ra, tarîxê Ehl-i Beyt ra, yaşantîyê Ehl-i Beyt ra bizano, düşünmüş biro, eger doğruyu qabil bikiro, peydana ray dîno de bisiro, sero, uymuşê Ehl-i Beyt bero, uymuşê Quran bero, xeleşino. Kes diger nêxeleşino, kes diger mutlu nêbeno, kes diger rayê Heq de nêsono. Heq Teala înşallah ma ra ef bikiro, rayê xo ra bê ma bimiskino, rayê Quran de, rayê Ehl-i Beyt de, rayê Peyxamber de. Rayê dîno de ser mi, rayê Heq de ser mi, înşallah qurtulmuş ben mi. Na ra ez Heq wazen mi, înşallah Heq bê ma dano, yardim keno. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.